Naragsak nga oras iti panagadal tayo kakabsat. Adda tayon ti may kopat asiggay iti panagadal tayo. Ti paulo ti adal tayo, ti pateg, ti panangisuko, ti biag. Luktan tayo man kakabsat, iti Biblia tayo masarakan ti Lucas 15 versikulo 7. Kunak kada kayo akastamet nga addanto ragsak sa dilangit, gapo iti maysa managbasol nga agbabawi, ngem kadagiti siyam apulo ket siyam anasingpet adida masapol iti panagbabawi. Dimakkel ni Eddie ti lugar nga ado ti kaykayo na. Buridek itis upat nga kakabsat. Dagiti kakabsat na ket at adaanda iti bukod dan nga pagsapulan. Nitatang na ken nanang na ket aglaklako da iti arak iti maysa nga paglakwan iso nga ni Eddie mabatbati nga may maysa ken ison ti mga aywan ti bagina. No daduma, iba't bati da ijay sinihan. Pati isuna, agboy-boyan to metten tisini. Kit ijay nanton nga ururayen digiti naganak na. Idin agtawen ni Eddie tisangapulo kit upat, ninanang na kit nagbalin nga Seventh Day Adventist Christian. Adon dagiti banag nga nagbaliwan ti panagbiagdan. Imbes nga nakita na ni inang na iti panagtagilakuan ti arak, kadarabiin nga agtakder iti prayer meeting ija iglesia ti Adventista. Uray ni Eddie sumursurot metten ti Adventista. Inyenrol na pay ninanang na iti Adventista nga iskulaan tayo. Ngayon iti agtawen iti sangapulo ket pito na ikat ti tarigagay na nga makigimong. Kalpasan ti dua nga tawen, simmali ti military training, inggana nga sa nabay-bayan na iti pamati na. May sangal daw kinatungtong ti pastor ni Eddie nga kinunana. Masapol agribaptize sakbay sumabak iti paggugubatan. Nagwen adaras ni Eddie ket nagparibaptize ken inulit na nga binasa iti Fundamental Beliefs of Adventist Christian ti may kadwa adaras. Ngayon, oray na basa na da ito'y kaslasaan na pailang ngam-am mo ni Apo Diyos. Nakita ni Eddie nga ado dagiti may parit nga aramiden ken makan ken dakkel da ito'y nga nang subok ken kuana. Ikarkarigatan na ti agbalin nga maysa nga Adventista. Agtumpal itibilin ni Apo Diyos ngem marigatan nga mangsurot inggana nga nagsublimanen ti dating nga aramiden na. At dating ijay agparparang akasla agsarbi ti Diyos. Idinto nga agkam kamatalekda iti bukod da apanang ipeksa iti pag panagtungpal da iti linteg na. Iti panang bukel da iti nalinteg ag kababalin ken iti panang gudud da iti panakaisalakan. Dagiti puso da dida matignay gapo ti anyaman aoneg a panakarik na ita ayat ni Kristo. Ngem sa pulen da nga aramiden dagiti erbingen ti nagkristiyanoan a panagbiag. Akasla isu tikid dawen ti Diyos kadakwada, bareng magunudan da ti langit.
ti kasta a relisyon awan pateg na. Inton nagtaen ni Kristo iti puso, ti kararwa kastanto unayen ti panakapunno na itayat na. Iti ragsak ti panakiuman kenkwana, iti kasta a kumpetton unay kenkwana. Masarakan di yasideg ken Kristo, pahina 44. Iti rabi ti baro nga tawen, nagatendar ni nanang ken kakabsat ng babae, iti prayer meeting. Ijay kapilyada ket inkarkaraganda ni Eddie, dayta nga rabi. Nakita da iti songbat ti kararagda kalpasan ti maysa nga lawas. Napukaw ni Eddie ti girlfriend na. Kastamet nga naawanan ti trabaho. Ken uray pay lugan na. Ket kunana. Apay anya daytoy nga napasamak ko. Napukaw amin nga napateg kanyat. Napangarod na ginom ti arak. Inggana nga nabartek. Ket idin panagsangpet na jabalayda kinunana. Apo, nusika ket pudno, kasapulang ka ita, kayat ka nga mamammo nga nalaing. May sa nga nasamit nga boses itim na ipapan ti panunot na nga kunana. Napudnoak ken ka, ay ayateng ka, daytoy nga balikas tinang sagid ti puso na. Ket kunana, kasano nga ayatem tip kastoy nga klase ti tao? Nabannuga kon ti kastoy nga biag. Pangaasim tatulungan nak ngagbalin ang napudno nga Kristiyano. Kayat ko ti agsubliken ka unos ti panagbiag ko. Ngem, saan ko maaramidan daytoy no saan nak nga tulungan? Iti dayta nga rabi, insuko ni Eddie, tibiyag na ken Apo Diyos. Inawat na, nga personal nga manubot, mamati nga tibasol na kahit naugasan, ken nagbalinen nga baro, nga parswa. Dinawat na nga ti Espiritu Santo, tinagtrabaho ken kuana. Manipod idin, ni Eddie, saanen nga nagtalikod, ken Apo Diyos. Ita, ta inted mo ti biag mo ken Jesus. Di ka umatras. Saan ka umadayo ken kuana no diket kunam tinaldaw kukuanak ni Kristo. Inted kon ti biag ko ken kuana. Ket dinawat ko nga inted na ken ka ti Espiritu na ken aywanan na ka babaen ti parabor na. Kas ti panangited mo ti bagim iti Diyos. Ken namati ka ken kuana, agbalin ka nga anak na ken agbiag ka ken kuana. Ti apostol ko na nang masarakan di Kolosas kapitulo 2 versikulo 6. Kunana, idinto nga rod nga inawat yo ni Kristo Jesus nga apo, agbiag kayo ken kuana. Yasideg ken Kristo, Paina 52. Ngarod, itultuloy ni Eddie ti panagbasbasa na ti Biblia ken libro nga ayasideg ken Kristo. Ket lalalo nga nariknana ti dakkel nga ayat ni Apo Diyos ken patsenna nga ti kari ti Apo ket pudno nga iso daytoy tinangted ti talna ken kuana. No dayta ti tarigagay tayo kagabsat. Dawatek man nga agtamed tayo nga agkararan. Amamin nga aldakas sa dilangit. Agyaman kami o Apo nga inted mo ti Espiritu Santo nga mangsarabay kada kami iti kinapudno. Agyaman kami ti panangtrabahom kadagiti kararagmi, oray sa ami makita, wapo.
kastadyay kapadasan ni Eddie nga ado tinaglabasan na san mo nga binaybayan impalubos nga ni Satanas nga mang riribok kenkwa na no dikat di Apo Diyos at dakat kenkwa na. Sapay lakuma tadinggem digito'y nga karkararag mi gapo tadinawat mi digito'y napatayag anagan mi Jesus. Amen. Kakabsat, awisen da kayo ti sumaruno nga segay tinaldaw aldaw na panagadal tayo. Patsen mi nga adupay ti maamuan tayo akapadasan kadigiti na dumadumapay nga al-aldaw.